Мин 1939 сыллаахха Түүлээх нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Бииргэ төрөөбүттэр төрдүөбүт. Аҕам Слепцов Константин Прокопьевич 1945 сыллаах атырдьах ыйыгар сэриигэ барбыта. Арҕаа фроҥҥа. Ол арҕаа фроҥҥа Москва анныгар тиийэн манна сэрии буолбут. Ол сэриигэ көхсүгэр баһааран уһуннук госпиталга сытан баран дальше сэриигэ барбыт арҕаа. Уонна кини сэриини туохха Калининградскай уобаласка өссө ол көхсүгэр бааһырбытын таһынан илиитигэр атаҕар бааһыран онтон Калининградскай уобаласка сыыйыллан дойдутугар кэлбит. Ол иһигэр Калининградскай уобаластан дойдутугар кэлбитэ сыыйыллан. Төрдүн түө сыллаах. Ону кэлбитин кэннэ кини колхуоска үлэлии сылдьан бу аэроформкомбинат диэн баар этэ бу Бороҕоҥҥо. Онно оробуочайынан үлээ киирбитэ. Ити төрдөн аҕа сыллаах. Төрдөн аҕа сылтан биһи Бороҕону булан, онно дьиэ туттан онно олорбуппут. Аҕабыт стоярнай сыах үлэлээбитэ үксүн уонна тимир ууһунан үлэлээбитэ. Ол бириэмэ биһиги мен 1959 сыллаахха Мүрүгэ онон орто оскуоланы бүтэрбитим. Аҕабыт бииргэ төрөөбүттэрэ сэттиэлэр, үс кыыс уонна түөрт уол. Үс кыыс икки Балбаара диэннэр Слепцова Варвара Прокопьевна уонна Слепцова Варвара Прокопьевна иккис диэннэр ити Өспөххө олорбуттара. Онтон кэнники Улахан Балбаара Өндөмүҥҥэ баран олохсуйан, онно хас да оҕону төрөтөн онно олорбута. Иккис балта ким Ирина Прокопьевна диэн айас өспөххө олорбута. Онно кэргэн таххан онно элбэх оҕолоно онно бэйин оҕол оҕолору улаатан тэмииттэн эрэ арыйда бал саастаахтар пенсия олороллор. Ордук. Онтон уолаттарга кэллэ уһун хабыр истиэн баар этэ. Уһун хабыр истиэн тоҕус оҕону төрөппүт киһи. Тоҕус оҕолоох ол оҕолортон дьэ бэйэн тааттаннан иэн наманан иэн ыһыллан уолданан ыһыллан олороллор. Элбэх сиэннэрдээх. Ол уһун хабырыыс дьон кэпсииринэн улахан күүстээх эһэбит үһү. Дьааҥыга таһаҕасчытына сылдьыбыт эдэр даҕаны 17-18 саастааҕар. Онно дорообо чэй диэн баар үһү. 300 киилэлээх чэй. Ону таах көтөҕөн сыарҕаа уурар киһи этэ дииллэр. Ону ол дьааҥылар бу киһи күүстээх киһибит, биһи уолаттарбытын туһуннаран көрүөххэ диэн өссө биир сырыыга кырдьаҕас киһинэн кэпсэтиннэрэн туһуннара сылдьыбыттар. Ону анараа киһи киһи буоллаҕынан чэ бараҕа сатыыр үһү да хабырыстары төрүт тура түһэ сылдьар киһибит. Ону дьэ уһуннук туһуннаҕына биһиги арыый аҕа киһи онон тубу тохтотуохха ити уол кыайыыһы былааннаах. Эрдэ тохтотуохха тэҥниһини биэриэххэ диэннэ дьааҥылар тэҥниһини биэрбиттэрэ. Инньэ диэн ити Кыым хаһыка ыстатыйа таххыбытыттан мен ааҕан турабын. Аны ити уһун хабырыс кэпсээтим онно ким диэн баар этэ. Борпуокай диэн Биир уол аҕа ким Көстөкүүн ол биһи аҕабыт убайа. Ол Боропуокайтан эмиэ элбэх оҕо төрөөбүттэрэ. Олор сорохторо үгүстэрэ билигин бааллар куоратынан иҥин олорон манна тыа хаһаайыстыбатыгар эмиэ управление эҥин күүс үлэлээн үлэлээн ааспыттара. Олор эмиэ элбэх оҕолордоохтор. Онон биһиги аны өссө биир уоллара Слепцов Николай Николаевич диэн Николай Прокопьевич диэн уол сэриигэ баран бэйи манна арҕаа тиийэн сэриигэ сураҕа ситэн алтайар. Кэнники ирдэһии да суох ол киһи уҥуоҕа ханна көмүллэ сылдьара көстүбэтэҕэ. Өссө Ирдиккэ түөрт киһи уол уолаттар. Онтон онон биһи наһаа элбэх биһиги уоллар аҕабыт ини биилэр наһаа элбэх оҕолор баарбыт. Онон сорохторун бэйэм да билим билбэппин. Онтон кэлэн баран ол пуромҥа үлэлээн Үлэлээбитэ онно ким Үрүмэһэ Мэхээлэ диэн экономист киһи баар этэ, ол киһи кинигэ таһааттарбыт этэ кэнники кырдьан олорон. Онно ол пуромнар үчүгэй үлэһиттэрин туһунан таһаарыыга кинини Стаханович диэн ааттаабыттар этэ. Сөп Она Көстөкүүн Прокопьевич бу промкомбинат Стахановыһа диэн. Сурулла сылдьар этэ. Онон биһи промҥа киирэн үлэлээн, биһи аҕабыт үлэлээн, ийэбит онно уборщигынан үлэлээн биһи онон арыый даҕаны өллөйдөнөн дьон буолбуппут. Отон колхоз олоҕо диэн урук биһи кыра эрдэхпитинэн ээс туох да дохуот суох, үн суох, алдьархай ыарахан условия олорбут дьоммут. Сэрии кэнниттэн даҕаны ити ол түөрдэн аҕыс сыл диҥин диэки эмиэ условия куһаҕан этэ. Чэй иҥин, саахар иҥин бурдук барытын нуорма буолар этэ. Ону тугу тугу бурдугу нуормалаан атыылыылларын кыра мөһөөччүккэ кутан атыылыылларын өйдүүбүн. Ол да кэнники ити биэһэн сылларга ыла арый да сыана чэпчээн барбыта. Бүгүн килиэп сыаната бүгүнтэн ыла чэпчиир үһү, чэй сыаната чэпчиир үһү диэн дьоннор кэпсэтэллэрин мин өйдүүбүн. Ордук. Ити биэһэн сыллартан ыла ордук. Онон сыыйа олох тупсан биһи уже ону бүтэрбитигэр үчүгэй кэмнэр кэлбиттэрэ. Онно вообще ыччакка патриотическай чувствоны иҥэрэ кэмнэр этэ. Ону биһи ону бүтэрэн бараммыт ханна ыарахан сир баарый, туох үлэ ыараханый диэн куруук оҕолор ону саныыр этибит. Ону мен ону бүтэрэн Афганистатынан кэптэнигэ таххан үлэлээбит киһибин. Маҥнай биэһэн тоҕус сыллаахха. Ити аата биэһэн биэһэн алта сылым буолла быйыл. Онну Афганистатынан үлэлээн бараммын аны сибинде көрүүтүр үлэлээбитим онно Забоскайдарга Уонна алтан сыллаахха дьэ ол бу киһи активно оҕус киһи диэн партия албыттара. Онон мен 60 сылтан партия чилиэнэбин күн бүгүҥҥэ дылы. Партияны билигин тоҕурусаллар гынан баран урук партия үлэлиирин саҕана аллахай инициативэлээх активный үлэ барар, өрө күүрүүлээх үлэ барар этэ диэн мен ити этиэхпин баҕарабын. Эн өйдөбүлгэр аҕан Оччотооҕу кэмҥэ сэрииттэн кэлэринэн өйдүүрүм буолуо. Сэрииттэн кэлбитин айа өйдөөп. Кыра буолла. Айа өйдөөп. Сайын кэлбит үһү диэбиттэрэ. Тугар даҕаны, туругар даҕаны от ыйыгар сыыйыллыбыт кини. Онон күһүрэ сайын кэлбитим. Эн өйдөбүлгэр аҕам хайдах кини обраһа көстөрүй? Мин өйдөбүлбэр аҕам улахан айа метр тоҕуһуннаах киһи. Улахан көрүҥнээх, үчүгэй көрүҥнээх киһи буоллаа дии. Ол дуйдуу мин аҕабын. Уонна алдьархай сэмэй, алдьархай аҕыйах саҥалаах киһи этэ. Дэҥҥэ эмэ таҥара киһи. Оннук кини кинини өйдүүбүн. Оттон эйигин төбөҕүттэн имэрийэр, сытыары хайыра буолуо. Дьэ ол имэрийэрин миигин тэҥиэм дьаһайар этэ быһыыта. Ол промнарга сылдьан оҕолору кытта элбэх буолан оонньуур иһин буоллахпыт дии. Бороҕон халдьаайытын билэрдилэрэ буолуо дьэ оҕолор. Ол халдьаайы быыһыгар диэти буоллаары элбэхтик буолуна иһирилэспит киһибин. Ону ийэм эрэйдээх киһиэхэ таххан ыһытыыр этэ. Кэл, Куоста кэл диэн дьэ миигин куруук ыһытыыр буолла. Дьэ оччоҕо дьэ ыҥырдылар да дьиэбэр кэлэбин. Оннук. Онон ийэм дьаһайбыт киһитэбин мин дьиҥ дьаһайыытыгар. Аны буоллаҕынан биһи түөрт оҕо кэнники хаалбыт уопсайынан тоҕус оҕо төрөөн баран онтон түөрт оҕо хаалбыппыт. Бу кэнники. Ону эдьиийбит Петрович Степанида Константиновна бу икки сыл буолла өлбүтэ. Саамай аҕабыт кини 37 сыллаах төрүөх. Онтон мен кэлэбин. Кини ол биир оҕолоох, кини туох икки оҕолоох. Икки оҕолом уоллаах кыыс кыыһа Кемерово куоракка инженер шахтаҕа үлэлиир этэ. Онно кэргэн тахсыбыта нуучча киһитигэр. Ото мин буоллаҕына түөрт оҕолоохпун, икки кыыс, икки уол. Ордук. Сүрүннээн манна олоробут улахан кыыспыт куоракка авиацияларга булгаахтар экономист булгаахтарынан. Уонна үс оҕо манна бааллар. Ол биир уолум таксига илэр, биир кыыһым оҕо Нюрка манна сиэстэрэлиир. Ол да кыра уолум манна культура үөрэхтээх уол. Манна балаҕан туттан иҥиннээн чэ бэйэтэ эмиэ урукку биһи курдук саҥаны туора бастыҥы нэһилиэккэ уһуоҕа киллэрдэрбин диир киһи. Ону түбэлигин улахан өйөбүл суох буолан балаҕанын отто-отто онно олорор. Ордук. Ону өссө иһи көрөн барарга буолар ол балаҕаны. Син 105 киһи олорон олорор сылдьар кыахтаах сир. Айаха чараҥ быыһыгар турар. Ону ону ситэриэхэ наада, дьэ үс ситэриэхэ наада, ситэтэ суох билин айас ол хаччы суох буолан ким да көмөлөспөт буолан ол ордук дьэбилигин турар. Ол оҕонньордоо эмээхсин пенсиялара кыратык элэ ол көмөлөһүөн эрэ сөп. Ол ол дьиэ таһыгар биһи өссө тугу ураһа оҥоробут. Ону ол тугун дьардьаматын оҥорон бүтэрдэ. Аны ону утеплителлиэхэ наада, муосталыахха наада уонна кыһын үлэлиир кини эмиэ систиэмэ холбуохха наада. Ордук. Онон бу дьиэ алдьархай дьиҥинэ перспективнай дьиэ. Ол ону холобур улуус даҕаны нэһилиэк кыттыһан бу маны үлэлэтэр гына толкуйдаатаҕына холобур саата качыгаар игин туора миэстэтин биэрэн кыра хамнастааһын буоллахтарынан бу үлэтин барыа этэ. Уонна ону дьон сылдьар гына оҥоруоха наада. Дьон билигин сылдьыбаттар, үөрүйэхтэрэ суох. Маны зааллаахпыт онно сылдьа сатыыллар. Ону ол заалга холобур сылдьыыны тохтотон, онно да сылдьа үөрэниэхэ баар этэ дьигинэн. Оччоҕо киһи саҥата иһиллэр, ырыа-тойук иһиллэр сирэ. Зал үрдүгэ бэрт буолан төрүт киһи саҥата иһиллибэт. Манна саҥардаххына да иһиллибэт, ыллаатаххына да иһиллибэт. Зал зал буолла уонча миэтэ үрдүктээх. Ордук. Онон ити ити иккардын син туохтар улуус даҕаны нэһилиэктэр салайааччылары өйдөөннөр дьиҥинэн бу балаҕаны сүһүөҕэ туруоруохха наада, ис оҥоһуутун оҥоруохха наада. Биһиги балла ис оҥоһуутугар ити саха оһоҕун да оҥоруохпутун баҕарабыт, бильярд да буолуохпутун баҕарабыт, теннис да буолуохпутун баҕарабыт. Дьэ оннук туох элбэх буолла. Фантазия. Оччо дьон сылдьар буолуо этэ. Ону дьэ, манна Хаппырын Иван Егорович диэн механизатор оҕонньорунаан ол мунньары кыайан буолбакка, буолбакка дүпсээннэн иин эккирэтэн маны буола сылдьыбыппыт. Көрдөөммүт. Ол да ол пресс-подборщигынан биһилилээммит, да күҥҥэ сорох күн түөрдүннүү туонуоту кэбиһэр этибит. Ону туох баар дьыстаа дьахталлар, балыыһа дьахталларын бүтүннүү ону субодика кыталлар сайын. Бу үчүгэйин көрөр. Үөрүү-көтүү бөҕө буолла, дьон бөҕө мунньустар. Онно.